здынэмыплъысыф, гъуни нэзи зимыӏэу къыпфӏэщӏ ди тафэхэр, псыхъуэхэр, мэкъупӏэ-хъупӏэ бэвхэр, илъэс 1000 ӏэджэ зи ныбжь мэзыжьхэр, гуэлхэр, къущхьэхъур, хы ӏуфэхэр къулеигъэшхуэкъэ? Дэ дыздэпсэу щӏыналъэм къыщокӏ жыг, гъурц, удз лӏэужьыгъуэ куэд дыдэ. Абыкӏэ псом хуэмыдэу бейщ бжьыхьэр. Бжьыхьэ мэракӏуэхэр кӏэрызщ ди мэз лъапэхэм. Апхуэдэ лъахэ бей зиӏэ ди лъэпкъым, зэрыгурыӏуэгъуэщи, къэкӏыгъэ куэдым фӏэщыгъэцӏэхэр яримытынкӏэ ӏэмал иӏакъым. Абы къыхэкӏыуи, ди бзэри къэкӏыгъэцӏэхэмкӏэ икъукӏэ бейщ. Ауэ адыгэхэм шэгын, хущхъуэ сытхэр къызыхахыу щыта мэракӏуэ зэхуэмыдэхэм я цӏэр ящӏэжми, езыхэр куэдым уагъэлъагъужыфкъым. Къантхъуцылыкъу, адыгэкӏэ урысщи, барбарис. Тхьэбэз щӏыгум дэ дей къыздэкӏым мыбы къуагъ зэреджэр. Мы къуагъым мэз гъунэхэм къокӏ хъупӏэхэм, мыбдей хъупӏэ, мы хъупӏэхэм къыщокӏ. Яхьэжри, езым хуэдиз фошыгъу хадзэжри щытщ зэӏымыхьу. Кисель, ауэ къызэрымыкӏуэу дахэ дыдэу икӏи ӏэфӏ дыдэу мэхъу. И лъабжьэр, иджыпсту и лъабжьэр моуэ мис цӏыкӏу къыхэтӏыкӏи еплъ, и гъуэжьыбзу, дыджыбзу щытщ, дыджу. Мис мыр къагъэсэбэп. Гъуэжьуз къызэузхэм желчегонное, зэзыр къреху. Банэкӏэ яхэтщ банэ куэд ӏей дыди зыхэти, банэ мащӏэуи. Бжьыхьэм и сыт хуэдэ пӏалъэхэра щыхъур? Мис иджы хуэдэ. Пытщ мыр зыкъом куэдрэ пытщ, щӏэх пылъэтыжкъым октябрхэм и кӏэ, ноябрым. Пытыну зыкъомрэ, бзухэм пашхыкӏыжыху. Езыр къыпыпча иужькӏэ дауэ зепхьэн хуей унагъуэм, нэхъыбэрэ унагъуэм илъын папщӏэ? Щӏыӏэлъэм дэлъын хуей, хьэмэ бгъэгъун хуей, дауэ зэрыщытыр? Пхьэжу фошыгъу хэпкӏутэжмэ, холодильникым дэгъэувэжи дэтыну. Майонез зэрыт банкэ цӏыкӏури пхурикъуну зэ куэдрэ. Гуащӏэ дыдэу гуащӏэщи, шей уефэху сытыху, тӏэкӏу удефэ хуэдэурэ витамин куэд хэлъщ, и гуащӏагъымкӏэ боцӏыху езыр. Зепхьэнуи, ну, мыпхуэдэу къудамэу сэ къыпыпщӏыкӏыу ар пыплъэми зыкъомрэ пылъыну. Ну, къудамэри щӏэпкъутэну сыт? Мыст. Мис мыпхуэдэу къудамэ цӏыкӏухэр къыпыбоупщӏри. Гуахъуэкӏэ моуэ хуэм цӏыкӏуурэ банэ зыхомыгъауэрэ пыбогъэлъэлъри, моуэ зы шынакъ уиӏэм пхурикъуну щӏымахуэм, зы унагъуэм. Езыр куэду къэбгъэсэбэп хъукъым, ар зыгуэрым егуэуэнкӏэ, узыншагъэм егуэуэнкӏэ шынагъуэ щыӏэ. Хьэуэ, апхуэдэу щыткъым, зи пхуэшхмэ шхы, узыхуейм хуэдиз, парэ зэран хъунукъым. Рэшид, мы къантхъусолыкъур адыгэм куэд щӏауэ къагъэсэбэпу пщӏэуэ пӏэрэ и тхыдэкӏэ? Куэд щӏа, Зи ижь-ижьыж лъандэрэ къагъэсэбэп хуабжьу. Хъумэным щхьэкӏэ япэм холодильник яӏэтэкъым. Абы и цӏэкӏэ зэрымызей ящӏри, зэрымызейр илъэс кӏыхьагъым яхурикъут. Шей драфынуми, сыт жыхуаӏауэ пшхынуми, ара зэрызэрахьэу щытар. Мис мыпхуэдэурэ пыбгъэлъэлъми хъуну, банэм ухуэсакъыурэ. Къудамэр къыдумыгъакӏуэмэ нэхъыфӏ къызэрыжыпӏамкӏэ, пэжкъэ? Нтӏэ, къудамэр къыдэкӏуэмэ, банэри къыдокӏуэ. Езыри боухъуэнщӏкъэ. Мис мыпхуэдэу пыбгъэлъэлъмэ, всё равно хуэм-хуэмурэ къызэщӏэпкъуэну. Узыхуейм хуэдиз, сыхьэт ныкъуэкӏэ узыхуейм хуэдиз къызэщӏэпкъуэну. Мыпхуэдэу укъеӏэ хъуну-тӏэ? Зэран хуэхъуу пӏэрэ Хьэуэ, хуэхъукъым. Къудамэр пумыупщӏмэ ара умыкъутэм. Езыр къудамэ быдэ мыгъуэ. Бжьыхьэ мэзым и беягъэр дэзыгъэлъагъу мэракӏуэ зэхуэмыдэхэм я сэбэпагъымрэ зэрызэрахьэ щӏыкӏэмрэ къытхутепсэлъыхь Даур Рашид и гъусэу адэкӏэ мэз лъапэр щӏыдощыкӏ. Ауэрэ дыхуозэ витамин С куэду зыхэлъ, ӏэфӏагъыу процентий зыщӏэт пыжьей гуэрэным. Мис мыпхуэдэу жыӏэфыт, пыжь пызу пыту щыту жыг жоуэ. Пыжь пызу пыту щыту жыг. Лъэгъуэ. Схужыӏэ. Жыпӏай? Нтӏэ, адыгэ унагъуэ къэскӏэ дэтхэнэ сабийми ищӏэу дыкъэтэджу къыщӏэкӏын ар. А псори зыхужаӏа жыгыра иджы-тӏэ нобэ дыкъызэрихьэлӏар къызэрытгурыӏуэмкӏэ. Мыр сабийхэри тӏэкӏу ныбажэ хъумэ ирагъэшх. Абыкӏэ сэбэпщ ара? Вяжущэу щытщ. Къыздэкӏыр мэз, мэзу щыт, мэз лъапэ. Гуэрэну мис мы зэрылъагъум хуэдэу гуэрэну мису Гуэрэну зэхокӏэ. къокӏэ. Мыхъумэ зэрызу щыту редкэ. Езыр Мис мыпхуэдэу банэ. гупу къокӏэ. Банэ зыпытыр. Банэ зыхуэмысакъмэ-тӏэ мыр ӏэщыр щӏэтагъэхэти плъагъур, банэхэр Зэхакъутэ. зэхакъута. А так. Мыбы нэхърэ нэхъ такъыру унагъуэхэм и деи жыг хадэхэм къыщагъэкӏ. Абырэ мыбырэ сыт зэрызэщхьэщыкӏыр? Мыр дикэ-тӏэ, ахэр ӏэрыгъэкӏ культурный сортщ хасэхэр. Зэри апхуэдэ къабзэу моуэ такъырышхуэ къагъэкӏхэр. Пэжу, мэзым къыщыкӏхэм сэбэпагъ зыхэлъхэм къинэмыщӏауэ, зэран къызыхэкӏхэри щыӏэщ. И теплъэкӏэ къудамэ куэд зиӏэ къэкӏыгъэ баринэу, и пкъри къудамэхэри и тхьэпэхэри сыт щыгъуи щхъуантӏэ гъуэжьыфэ мащӏэ къызыщӏэлъадэ дахэщ гъуэр. Ар илъэс зыбжанэкӏэ псэу къэкӏыгъэщ, жыгхэм я ӏэфӏри псыри къыщӏэзыфыкӏщ. Езыр зыдэкӏей жыгхэри къыхихыу пӏэрэ? Мис мей, кхъужьей, мис ахэм куэду кӏэрещӏэ. Мэзым щӏэт жыгхэр ара? Жыгышхуэхэм. Бзухэм мыст я ӏупэ щыт щалъэщӏыжкӏэ мыхуэдэу, мис мыщахъуу къыкӏэронэ. Е бзувей дыдэм хэлъу щэ къыкӏэрынар кӏэропщӏэри къэкӏын щӏедзэ. Ари бжьыхьэра? Жыгым тхьэпэ щыпытым дей пыту пӏэрэ мор? Пытщ. Гъэмахуи щӏымахуи зэрыщхъуантӏабзэм. Гъащӏэм и плъыфэ ӏэджэщ къэкӏыгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Набдзэгубдзаплъэу яхэплъэт. Языныкъуэхэр нэщхъеифэщ, гупсысэхэщ, адрейхэр нэжэгужафэщ. Языныкъуэхэр пелуаныфэщ е цӏыкӏужьейхэщ. Рашид, мис бжьыхьэ мэз дызыхэтым куэдыкӏейуэ Къазмакъыр, къантхъусолыкъур, хьэмкӏутӏейр, пыжьыр, джэдгъалӏэр, къэкӏыгъэ куэд цӏапӏэ долъагъу жыгхэм, банэхэм пыту. Ар цӏыхухэм, къуажэдэсхэм къагъэсэбэпу пӏэрэ, къекӏуалӏэу пӏэрэ, и сэбэпагъыр унагъуэм къыщагъэсэбэпрэ, нэхъыбэу хэт къэзыгъэсэбэпыр? Къуажэдэсхэм лъакъуэ езыхэм жыг хасагъэхуу яӏэхэр, и нэхъыбэми щэ мыбы зырыз дыдэ къакӏуэр. Сэри щи сыкъокӏуэ къызэкъуэм дей. Ауэ городым къикӏахэр, ахэр куэду къокӏуэр. Къуажэдэсхэм нэхъэ нэхъыбэу. Къуажэдэсхэм нэхъэ куэдкӏэ нэхъыбэ, куэдкӏэ. А къебжэкӏа къомыр зэдыкӏэ модей къазмакъыу хэтыр плъагъуркъэ къекъутэ. Мыр къуагъра, мы территориер къуагъщ. Модей къуиплӏ, мыди мэзышхуэ зыдэт мы къуэр мыр бжэныхъуэ къуэ жыхуиӏэра. Мэз гъэщӏэгъуэн, мэзи мэзышхуэ хъуа, жыг инхэр хэтщ. Мыхэри еплъ, зыкъауда. Мыхэр хъупӏэу щыта, почти мис кӏэрымыту жыг. Хуэм-хуэмурэ зэщӏокӏэ. Сэбэп къызыпыкӏ гъуарц лӏэужьыгъуэхэм ящыщщ хьэмкӏутӏейр. Хэткӏи гурыӏуэгъуэщ ар гуузым и щхьэпэу зэрыщытыр, ар икӏи шейуэ уефэну гурыхьщ. Рашид, иджы мы дызрихьэлӏар хьэмкӏутӏей, ара? Урысыбзэкӏэ? Боярышник кроваво-красный жыхуиӏэра. Мыстуи щыӏэ, фӏыцӏэуи щыӏэ. А, фӏыцӏэуи щыӏэ. Ну, дэ дыдэ мыщӏым. Абазаккӏэ щыӏэу солъагъу дэнэ мэзым, ауэ мис мыра хущхъуэр. Именно кроваво-красный жыхуиӏэр. Гумкӏэ хущхъуэ. Гумкӏэ хуабжьу хущхъуэ. Псоми цӏыхухэм яцӏыху къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Махуэм псы схуэлӏэху зы стэчан софэ. Уэ уи щхьэкӏэ къыбогъэсэбэп, ара? Мыбырэ хьэцыбанэмрэ зэхэту бгъавэмэ, шей дэгъуэ дыдэ мэхъу. И ӏэфӏагъкӏи фӏыуэ, икӏи сэбэпу. Мэ дахэ къыхихыу мэхъу, икӏи полезнэ цӏапӏэ. Тӏэкӏуи ӏэфӏ щӏэту, моуэ щабабзэу зыгуэру щабэжьу щытщ. Ауэ гум действительно щхьопэ. ӏэфӏщ пэжу щабэ, гуауэуи щыткъым, кумщӏэ цӏыкӏу илъщ. Шиповник жыхуиӏэра мыр. Мыпхуэдэу витамин куэд зыхэлъ къэкӏыгъэхэм редкэ. Шей, шей ягъавэ, богъэгъу. Тӏэтӏащэ хъуакъэ мыр? Хьэуэ. А тӏатӏэ щыхъум дэ нэхъ нэхъыфӏ мэхъу. Витаминный чай зумыджыну. Щӏыӏэ къыпхыхьамикӏ къегъэпщӏантӏэ. Боярышникымрэ мис мыбырэ зэхэту бгъавэмэ, мэ дахэ дыдэ къихыу шей дэгъуэ гуэрэ мэхъу. Зэ къытыбогъавэри, итӏанэ къытыбохыж и мафӏэм къыумыгъэвэжу и щхьэр тепӏауэ щыбогъэт. Къэкӏыгъэхэр цӏыхум и гукъыдэжым, гурыгъу-гурыщӏэхэм я хэкӏыпӏэу, я дамыгъэу зэрыщытыр зыхэзыщӏэ, а псом хуэчэфу хэтщ зи сабиигъуэр мы бгылъэм щезыхьэкӏ дэтхэнэми кӏэлъыплъ Даур Рашид. Сэ сызэрыцӏыкӏурэ школым зэрыщӏэс лъандэри сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Абы и гущӏыӏуж цӏыкӏухэр соревнование туризмэкӏэ щысшэкӏэ, абы хэтщ къэкӏыгъэцӏэхэр. Ябгъэщӏэн хуейуэ хэт? Нтӏэ, ебгъэцӏыхун хуейуэ схуэдэ удз къэкӏхэрэ, схуэдэ жыг, схуэдэ мыс дэнэ сыт къэбгъэсэбэпрэ, ауэдэ Сытми щӏоупщӏэ сабийхэр. Нтӏэ, щӏоупщӏэри. А сабийхэм ебгъэцӏыхуным щхьэкӏэ уэри пцӏыхун хуей. Иджы мыбы мис мы къудамэ мыр плъагъурэ, мы щӏэуэ къыдэжа къудамэр. Мис мы псыгъуэ мыстыр. А, мис мыр, мис мыр. Нтӏэ, мис ар. Нэхъ щхъуантӏэу Ар къызэтена. мис уэ мури кӏыхьагъурэ зэ зэпаупщӏри, тӏууэ зэгуагъэтхъыжри, апхуэдэ къабзэу шей мэвэ къыщӏовыкӏ. Дахэ дыдэу, ой, щхъуантӏэ мысту, плъыжьыфэбзэу. ӏэхъуэшыхъуэхэм куэд я къагъэсэбэп ахэр, мыхэр къызэрымыкӏуэми. Рэшид мэзым кӏуэрейуэ зэрыщытым къыхэкӏыу, ӏэмэпсымэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ зэтегъэпсыхьащ. Сыту жыпӏэмэ, мэзым щӏэт жыгхэм псоми ӏэкӏэ унэӏэсыфкъым. Иджы зэрыджэм и хъугъуэти, и чэзум зыӏэрыдгъэхьэн жытӏэри дыкъекӏуэлӏащ. Пэжу зэрыджэр мэзым щыкуэдкъым. Ауэ абы сэбэпагъыу иӏэм, ар щӏыӏэ узым зэрыщхьэпэм папщӏэ, Рэшид дыкъыбгъэдешэ зэрыджэ жыг цӏыкӏум. Адыгэхэм шхыныгъуэхэм халъхьэу, хущхъуэу къагъэсэбэпу щыта къэкӏыгъэхэм къинэмыщӏу, Бжьыхьэ мэзым зыхуэныкъуэ куэд къыщӏахт, пхъэгъэсыным къинэмыщӏауэ, псэуалъэ къызыхащӏыкӏыни кърахьэлӏэт. Ауэ жыг къэс къызэрагъэсэбэпыр зэхуэдэкъым. Мис, нэр игъэгуфӏэу хъуреягъыр бжейм, тхуейм, жыгейм, уэздыгъейм, псейм, пхъэхуейм къаувыхьащ. Мис мо плъагъур мор кхъужьейщ, мор жыгейщ, мис мори жыгейщ. Мыхэр дэ. Дэ цӏыкӏура. Дэ цӏыкӏура куэд хъуахэ иджыпсту. Бжьы щӏэт мыдей. Бжьы нэгъу. Итӏанэ сыт хуэдэ щыӏэхэр? Бжей, жыгей, мис мыцышхуэ плъагъурэ? Мис мыр жыгей, дуб. Плъагъурэ? Мис мо жыг зэгуэтхэр плъагъурэ? Ар тхуей. Мис мыбы нэхъыбэр мэзыр тхуей мыбы кӏэрыту. Пхъэ быдэ хуабжьу. Къызэрагъэсэбэп, япэм къагъэсэбэпу щытар гудзэ ящӏт. Шархъымкӏэ спицхэр. Апхуэдэу быдэщи Апхуэдэу быдэт, итӏэ. Итӏанэ мыдэ физикэм станок яӏай, мо бгъур гуэсыргуэру зэрагъакӏуэм щӏалъэфурэ щэкӏ зэращӏ. Бжьыхьэ мэзым щомылъагъун щыӏэкъым. Дымыщӏэххэу къэкӏыгъэ куэдым дрихьэлӏащ. Икӏи дэтхэнэми хуэгъэза псалъэ къыджеӏэ дыкъезышэкӏым. Мыр мы цӏыкӏур Красная книгэм итщ. Редкэ дыдэ. Ар къокӏуэхэри Новый годым паупщӏ я нэхъ мыхуэдиз хъуа цӏыкӏухэр. Ахэр а нэхъ мащӏэ дыдэми илъэс тӏощӏ гуэрэ хуэмыӏейуэрэ къокӏ. Мыхуэдиз хъуар илъэс тӏощӏ гуэрэ. Ар ёлкэ жа нэхъри. Псейуэ къагъэсэбэп. Мыст къыпокӏэ, мэракӏуэ плъыжь цӏыкӏуу. Мис мо. А мэракӏуэми уэ ухэлъщ. Мэракӏуэр ныкъуэм цӏыхум яшхыу жа, ауэ сэ псори ядовитэщи. Бзум яшх, сэ зэи сшхакъым. Жыг иныфӏ мэхъу мыр, моуэ гъумыфӏу. Ауэ нагъэскъым, абы нагъэскъым, паупщӏ. А мо бгъэдэтыр мис мыр тхуей жыхуиӏэра? Тхуей. Тхуей, граб урысчэ. Мыбы и пхъэр быдэ. И пхъэр быдэ, хуабжьу быдэ. Полироваться моуэ цӏужыбзу мэхъу, апхуэдэу быдэщи. Гудзэхэр къыхахыу щыта, итӏанэ а ткацкий станокым сыт абы зэреджэр, ӏуданэхэр здэдаш хъар цӏыкӏу, мис моуэ дзэ цӏыкӏу иӏэхэр. Мыбы къыхахт. Жыгышхуэ мэхъухэ, пхъэгъэсын дэгъуэ. Мы мэзым куэду щӏэт мыпхуэдэ жыг. Мыдэ и нэхъыбэр мыпхуэдэ. Мис мы уплъэмэ. А зыбгъэдэтыр, мис ар. Ар бзииху, липэ. Шынакъыжьей урысхэм къыхащӏыкӏ ложкэ ящӏхэр лэжауэ ящӏхэр, ара къызыхахыр. Пхъэщабэжь полироваться хъукъым, ну мор лаккӏэ ялэжри мис ящӏ. Адыгэм къызыхахыр ӏэнейра. Апхуэдэ щӏэткъым де мэзым. Анэри щӏэтын хуей. Анэр клон жиӏэра. Апхуэдэ жыг иджырикӏи тлъагъухэр. Псори мис бжэи слъагъукъыми. Мыбы щӏэт жыгхэр пхъэуэ къагъэсэбэпу пӏэрэ хьэмэрэ укъакӏуэу пщэн Хьэуэ, апхуэдэу ухуиткъым. Ухуиткъым, ара? Ну, мыдэ жыгхэр ин хъужа къудей, мыр псори паупщӏауэ щыта, мыпхуэдэу ину зыкъыщӏищтэжа мыхъумэ. Рашид, мы жыгейр къызэрагъэсэбэпыр уэ хэпцӏыхукӏыр, уэ пщӏэр сыт? Пхъуэуэ хасэ Иджыри къагъэсэбэпрэ апхуэдэу хьэмэрэ? Ну, иджы гъущӏ зэтращӏыхьэ. Бжыкъу, бжыкъу быдэ мэхъу унэм перекрытие потолокым дей. Езыр быдэ, куэд къегъащӏэ. Джыдэкӏ къыхах. Блыным хэлъу а бжыкъу къэнэжам кӏапэ пысыкӏахэр жыгейщ иджырикӏ. Ар къыщагъэуам щыгъуэ адыгэх мафӏэкӏэ щӏадзу шыблэ еуауэ жаӏауэ шыблэу си фӏэщ хъукъым сэ. Исауэ щыта бжыкъу телъхэр. Этажитху мэхъу адыгэх. Перекрытиехэр псори ахуэдэу. Жыгейкӏэ зэтелъэра. Нтӏэ абы къэнэжауэ иӏэ иджырикӏи? Кӏапэ блыным хэта кӏапэхэр Ахэр къыхэнэжара. Мыр жыгейм къыпыхуа пэжкъэ? Нтӏэ жыгей мысра, мыр мыбы мышкӏутӏ зэреджэр адыгэкӏэ. Мышкӏутӏ, ара? Мыбы къикӏыкӏа иӏэ къэкӏыну пӏэрэ? Къокӏ, къэкӏыну. Хэпсэмэ къэкӏыну, ара? Лесополосам мис мыпхуэдэу жылэ мысхэр хасэурэ Ставропольский крайм лесополосам и нэхъыбэр ара къызэрагъэкӏахэр. Дзыгъуэм яшхын щӏадзэри гынкӏэ щӏагъэфурэ сытми кърагъэла. Мухомор жуера. Мухоморыр плъыжьу жытӏэти. Ар плъыжьуи щыӏэ, мыпхуэдэуи щыӏэ. Мэзым щыӏэ хьэуам и къабзагъэмрэ жыгхэм къыпхалъхьэ къарумрэ дигу пымыкӏыу дыкъыщӏокӏыжри, ди хэгъуэгум щыцӏэрыӏуэ бгыху дыхуокӏуэ. Мыр езым и хъищэ иӏэжщ. Щӏыпӏэ дахащэщи, узыӏэпешэ. Бжьыхьэм и беягъыр щыдолъагъу дыкъэзыухъуреихь дунейм и дэнэ щӏыпӏи. Апхуэдэу дызэрыт зэманым псыхъуэм дыщрехьэлӏэ къэзмакъым. Ар и теплъэкӏэ хъурей кӏыхьщ, и фэкӏэ бжьыхьэм гъуэжьыфэ дахэ къыщӏолъадэ, жэп техэмэ, тӏатӏэ мэхъу. Хуабжьу къагъэсэбэп. Облепиховое масло жыхуиӏэм щӏэдзауэ, езыри зэрымызей ящӏ, варенье ящӏ, щӏапӏытӏыкӏри, фошыгъу езым хуэдиз хэкӏутэжри щытщ, зэӏыхьэкъым. Шейдефэ, варенье, вино мэхъу, вино дэгъуэ мэхъу, шампанскэ фӏэкӏа умыцӏыхун. Иджы ар къызэрыщӏэпкъуэр щта нэужь, хъуэтыр къеуэу щытымэ, уеуэмэ къыполъэлъ мыхъумэ иджыпсту къыпхуэпычынукъым, епӏытӏ, къыщыпычкӏэ епӏытӏыр. Напэм къихуа сыт иӏэмэ, абы щхьэпэу жаӏэ хуэдэу зэхэпхагъэ, Рашид? Облепиховое маслэр къагъэсэбэп хуабжьу. Мис а нафӏэм исар. Щӏыфэм зыгуэрэ и лажьэмэ, пэжкъэ? ӏэщыр гъатхэм ихьу щэ увыӏэпауэ щӏымахуэм щэ ерагъыу ираха къудейуэ зэкӏуэцӏыхуауэ щытым, мис мы и тхьэпэхэр къыпачу иратти. Тхьэмахуэ нэмыс махуэ зытӏущкӏэ цӏыужыбзу зилъэщӏыжт, ауэдэу мыст хэлъхэр, витамин хэтщ. Я сэбэпагъкӏэ къапщтэмэ, мис мыр гъуэжьыбзэ, плъыжьыфэ къыщӏэуи щыӏэ. Ар нэхъ хущхъуэу къабж мыбы нэхърэ. нэхъ ӏус хэлъу. Ауэ къызэрызэщӏакъуэ нетӏэ зэрытлъэгъуащи, къудамэхэр паупщӏ, яухъуэнщӏ. Щӏыӏэ къеуа нэужькӏэ къыпагъэтэлъыным и цӏэкӏэ яухъуэнщӏ. Нэхъыбэу къыздэкӏыр сыт хуэдэ щӏыпӏэхэра? Мы псыхъуэра Банэмэзым. Именно псыхъуэм, мис псы гъунэхэм. Банэмэз, банэмэз щӏыжаӏэр мис ара банэ. Япэм соцӏыхуж пыдупщӏти мис мыуэдэхэр. Чий, чий мысымкӏэ мыуэдэ цӏэ ди оградэ мис забору ягъэуву щытахэр. Иджы ягъэувыжкъым. Ауэ иджы варварскэ дыдэурэ паупщӏ, пах, къагъэукӏурийри къыпач и йожьэжхэр. Езыр гъэхэр зэщхьэщыкӏыу щыт куэду къыщыпыкӏэ нэхъ мащӏэу къыщыпыкӏэ щыӏэ? Нтӏэ, чэзу. Зы гъэм куэду къыпокӏэ, зы гъэм мащӏэу. Вот мы гъэм куэдщ. Зэрыплъагъуу, пумэ шолыхьу щӏэпытхэр. Псыхъуэр бейщ апхуэдэ къабзэу жыгышхуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ. Абыхэм я къэгъэсэбэпыкӏэм дыхигъэдаӏуэкӏэрэ Рэшид дызрихьэлӏа куэдым гу лъыдигъэтащ. Мы жыгым зэреджэр екӏэпцӏэ. Къызэрагъэсэбэпыр. Шынакъжьей къыхащӏыкӏыу щыта, мис мы къыкӏэрыкӏэхэм мыбы хъуну мис уэ инышхуэу мис мыхуэдэу, ауэ моуэ ину къыкӏэрокӏэ. Зэхэӏуэнтӏауэ, моуэ зэхэм. А зэхэӏуэнтӏам къигъачэкъым, зэгуигъэчыжкъым абы шынакъ, пхъэ шынакъхэр ара къызыхахыу щытар. Плъыжьыфэ, и пхъэр плъыжьыфэ мэхъу, тептхъмэ и кӏуэцӏри. Пхъэгъэсын гъэщӏэгъуэн, даже зэрыцӏынэу иплъхьэми мэс. Фэр ираӏэ. Плъыжьым мысту. И тхьэпэ мысхэр къыпач. Мы жыгыр бэрэжьей. Зэрыкӏэкӏэбзым хуэдэу моуэ зэрыӏыгъыу къыпокӏэ мэракӏуэ, ауэ фӏыцӏэу. Варенье ящӏхэр бэрэжьей мыстыр. Иныкъуэм ядовиту жаӏэ на самом деле сэ сшха иджыри. Варенье моуэ цӏынэмэ къыхихыу мыст гуэрэ. А и пхъэр пхъэ быдэ. Дыщыцӏыкӏум бэрэжьей фоч тщӏыуэ щытахэр. Мис модиз. Модиз и гъумагъ, модиз и гъумагъ. Шемышкэжэпкъым хуэдэу и кур щабабзэу щытщи, ар нэхъ чы псыгъуэ цӏыкӏу гуэркӏэ къыбоудри, такъыритӏ убогъэтӏысхьэри, зыр поршеним хуэдэ, зыр шэ цӏыкӏу еутӏыпщыр. Дыщыцӏыкӏум бэрэжьей фоч тщӏыуэ щыта. Инкъым. Кустарникхэм ящыщщ, а жыгышхуэхэм ящыщщ. Гъуа нэужь быдэ хуабжьу. Мис апхуэдэу зы бжьыхьэ махуи щыдгъэкӏуащ мэзымрэ псыхъуэмрэ. Ди нэм илъагъур псэм ехуэбылӏэу хэгъуэгу къэкӏыгъэхэм дыкӏэлъыплъащ. Дызэрыт зэманым зи хъугъуэ нэса мэракӏуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм, пхъэщхьэмыщхьэ, жыг зэхуэмыдэхэм я теплъэ дахэхэм, я фӏагъхэм хъуэпсэгъуэу цӏыхум къритым и зы ӏыхьэ мащӏэм гу лъыфэдгъэтамэ, ди мурадыр къыдэхъулӏа тщыхъунщ.